Mummamedi ha ke o dumedise. Ke o kope re tsamaye mmoho le marangrang a Lesedi FM. Re metsotsong e 16 jwale ka morao hora ya borobonga. O ka kgona ho mpona hantle mona ho marangrang a tshebeletso ena e kgolo e leng Lesedi FM. Ke se ke le hantle motho motle ke lokile. Rona le wena ha re kene leetong. Ha re kene leetong. Letsante ke a dumela ke a mo le mahlo moleng ke ena go ke ena Amen. Lo wena Johannes Lentebo o motso ha re tsamaye. Lwana le yona maiko a pakamela, lwana le yona bohloko. Omule Okiena Yantsa Maisan Akwe mema kama utuko ubine ema kama utubine ubine le morena ema kama uturorise le bitso la ya udimudimo ke koparetsa maile wena hang ka morago ba ke fete fela papatsonga khotso o iphelela bophelo bo monate o shebella sehlopha sa hae sa thatohatsi sa bolo ya maoto ha sheba le jwalo ka motho ya bolokang ho hang empa kgetho le leng ha sehlopha sa hae se kora tjhelete e kengwa ka accountong ya hae ya ho boloka ka savings coach ya Absa ele hore thabo o entseng hore a boloke ho bonolo haholo ya ho app ya ho banka ya Absa e thehela moralo theha auto saver o ipehele tekanyetso ya tjhelete ebe e tshwanele fela le thabo o le tsela e bileng e le monate ya ho boloka. Your story matters. Absa ke mofani wa ditshebeletso tsa ditjhelete ya molaong le wa mokitlana ya ngwadisitsweng ho na le dipehelo. Yes. Yeah. Wanis. Ngwana mme ha re tsamaye ha re nke leeto o batla le haela ditoro tsa hao Princeton e Akata Estate e o fa sebaka sa bodulo bo bolokehileng o re wena le ba lelapa la hao le phela monate polokeong ena mona le ntaolo ya o kena ebile taolo ena maemong a hodimo haholo terata motlakase ding CCTV le yona e teng moo le ditshebeletso tsa bohlokwa tsa setjhaba le bala la dipapadi bala la bana boikwetliso ho teng ka ntle ka mane kgetha pakeng tsa matlo a nang le diphapusi tse 2 tse 3 tse 4 tsa ho robala kgethe wena mono kgethe o shebe mono kgethe wena hore o kgethang matlo ana mono a qala ka 967,000
ha iske ya o tshosa ha iske ya o kenya letswalo 967,000 ena ho ya mane ho 1.8 million o ske wa tshowa ha re bua ka 1.8 million ba letsetse fela wena se o ka setsang ko letsa o bue le bona qoqe le bona o botse dipotso nomoro o ka iletsetsang ke 072 865 0449 nomoro mahala 072 865 0449 o ka ba etela ho marangrang a bona a lenovaconstruction.co.za ba letsetse ngwana mme o ska ba le letswalo ha o tla re bitsa ditšhelete tsena tse hodimo ba letsetse o bue le bona 072 865 0449 makgulong a matala momamedi ke kopa ho botsa potso ho seng hona baking ena o yentse eng ntho e ntle e thabisang mmupi wa hao ke efe ntho e ntle ye o yentseng ke efe ntho e babatsehang e o yentseng baking ena o yentseng ke efe ntho o yentseng entle eo ba ileng ba o babatsa ka yona eo le wena o reng ha o bua le pelo ya hao hore mona ke entse ntho e ntle eo modimo a e ratang o entse eng matsatsing ana supileng ana fitileng ena ke potso e botswang bana ba primary e nngwe mane dikgalaseng hole mo sekwana letsatsi le leng le le leng hoseng ha ba fihla ba botswa potso ena o entse eng ka jeno entle o entse eng ka jeno entle eo ho ka buang ka yona o entse eng e thabisang mmupi wa hao e ba potso eno eo bana ba e botswang ntho entle ye o yentseng e bohehang e ratehang eo batho ba ka buang ka yona eo batho ka re nga ba o dumedisa motho e motle ba re enwa o entse ntho entle o entse eng lapeng la hao bophelong ba hao o entse eng entle eo mangelo ya ka buang ka yona o entse eng eo mangelo ya ka qoqang ka yona o entse ntho e entle eo mangelo ya ka fitlang ho modimo a re ngwana hao ke enwa o entse ntho entle momamedi bophelo bo bokgutshwane re a tsamaya lefatsheng mona bophelo bo bokgutshwane re a tsamaya lefatsheng mona re a tsamaya ako leke re tlameha o leka letsatsi le letsatsi ke a pheta hape re tlameile ke a kenella le nna hona moo re tlameile o leka letsatsi le letsatsi ho etsa ntho e ntle eo modimo a e ratang letsatsi le letsatsi re tlameile tloela hore bophelong ba hao di qabang di tle ka wena wena re bophelong ba hao lehloyo le tle ka wena tloela o kena le dintho tseo sa tlamehang o di kena tse sa o ameng tloela o lata liru hole le wena le tlotla heno mona kapa le otle tloela ho lata liru hole le wena
le tlo tla lapeng mona e tswa nthong e sa o batleng e tswa yona jwale ha ile rona le ntho o batlang ho ingola mono ho marangrang a hao e o seng yona e tloele hona jwale o lata liru le hole le wena wa lebitsa le tlatla tsatsi le leng ha o no kgolwa mohlanniru le o le leng teng ha o no kgolwa hapa o no le bona ha le no jwetsa lo jwetsa hore le ya fihla jwale tlohela lona jwale re wa tswa o ilo seba lona jwale re wa tswa o ilo bua leshano ka lebitso la motho e mong hey le rukilena le tseleng le atla ho wena ha re wa tswa ona jwale o ilo seba ka motho e mong o ilo mo bua hampe o ilo mo senya lebitso o ilo tlisa diqabang ema pele le rule tseleng Polo ke a bona o kene ka jeno Calvin o kene ho makgulong a matala bosisiwe dumela hle le wena sonti ko shebile palesa dumela hle o ntaulenga o kara nana lena le o le ratang la makgulong bo ka moso ke na le wena o seng hona dumela hle ngwana ke no kwa ha theko banna dumela hle o tjena dumela to me le wena o teng ke o shebile ho di mahlo metsotso ke 20 le metsero 2 ka mora hora ya borobong itswa bophelo ba hao bo ske ba tsebahala ka hore o motho wa diqabang ha motho ha o qoqetse ntho o ya enka wa ifitisa o isa mane o so isa e se jwalo motho o bua le wena wa enka nthwena o matha ka yona o isa e se jwalo ha o fihla ebile o etsa hore nthwena e be le maoto a o itsami o itsamaisa ho ijala tloela o ba jwalo tloela o lata liru hole le wena hey bophelo bo bokgutshwane mamedi ke a o kopa ka jeno pele ke kena ditabeng tsena tseo ko tshwaretseng tsona o entse eng entle bekeng ena o tloetsang ka jeno e tlang o thabisa modimo o tloetsang ka jeno e tlang o thabisa Ramasedi yena ya kalletse maru o tloetsang ka jeno ke finto tlo yetsa ka jeno re tla khona o re bue ka yona o tlo emisa gona mo re ngola ntho tseo seng tsona emisa tloela le ho tswa hona jwale ha hao o tswa ka leshano emisa ka maka wa tswa o tla hlokala ntse o bua maka wa tswa o tla hlokahala ye bathong bophelo bona bo bokgutshwane wa ipona hore o bodila jwang mo lenteng o bodila ha ona thabo o bodila dila ye o tla tsamaya ka bona bodila bo ba hao ye bophelo o tla tsamaya ka bona bodila bono bo leng bona wa bona fatlhe o sa wa sena khotso jwang wa ipona hore ha ona khotso jwang wa ipona la o le ha o ka tluntate hore ha ona khotso o ntho fela e tileng fela e tiseng sefatlhego ye senang thabo wa ipona mme hore ha ona khotso jwang ka lapeng leo la hao o ipona mme tisitse fela sefatlhego fela o hata ka mo o ratang o bua le ka mo o ratang o tellanyane ya maoba le maobane hey le bona ke matsatsi a makae le sa buisane ka tlung ka mo e mong robala ka kamereng ya hae ya no robala ka kamereng ya hae
le a bona ke matsatsi a makae ha le buisane le topotse ka tlung ka mo le bapalla bophelo lona le bapalla bophelo ye le bapalla bophelo ye le bapalla bophelo wa bona o jwang o topotse o budila ha ona ntho e qekang ha o kgathalle ka nna corona da o kgathalle yey fetua a bona o buile mmao ha o buile ntatao wa bona le hloyo le lona le ke tshaba leru Komela ngwaneso ske wa tsama ka maka o tsama ngontso wa bua o ska tsama ka leshano le o tsama ngontso le bua o ska tsama ka diqabantsena tse o tsama go di etsa o ske wa tsama ngontso o le bodila jwalo o ske wa tsama o sena khotso hey ngwaneso bophelo bo bokananyana man ay hey bophelo bo bogutshwane man hey momamedi bophelo bo bogutshwane hey bophelo bo bogutshwane hey bophelo bo bogutshwane ay ke hana momamedi fe nka hey
Jesus. Mamediko la kaletsa tsohle tsentle bophelong ba hao. Tsohle ko la kaletsa tsentle bophelong ba hao. Ere lo sane ha o botswa ro yentseng entle. O khona o tseba o khone o araba. Ere la o ka botswa ka jeno ha o kena tlung ya tapelo. Moruti a o botsa ro yentseng entle ka jeno. O khone o araba. Modimo a se modimo wa pherekano. Modimo a se mongodi wa buka e ferekanyang. Modimo a se modimo pherekano. Ke modimo wa khotso. Modimo wa khotso. O lokela hore hona jwale bophelong ba hao ipatla o itukise. O ske wa phela o ferekane hakana. O ske wa dumela ferekanwa le ke dintho tseo e seng tsa hao, tse sa o batleng, tse sa o ameng. Mme ditshenyehelo tsa lepato di ka ba hodimo. Ka One Life Insurance o ka pata ditho tse 16 tsa lelapa ho fihla ho 50,000 rand motho ka mong. O be se o fumana melemo ya grocery, lejwe la sehloho le ho kgutlisa setopo. SMS cover ho 34546 ke cover ho 34546. One Life Insurance Limited e na le license ya insurance ya bophelo le FSP. Melao le melawana di interneteng. Ditefiso tse tlwaelehileng di a sebetsa. Oh, ditifiso ha re tefe kwano. Ere o le tsena motho e motle. Ke o fena ko metsotso ke 20 hantle pele ho hora ya 10. O ske wa dumela o ferekanwa ke dintho. Tseo o di nahanang le ka kelellong ya wa tseba motho motle o na le motho e mong ya ferekaneng hona jwale. Ferekanwa ke dintho tse wa sa di tsebeng, tse wa di nahanang. O na le nako ya hore o nahane dintho tse o nahanang hore di ka nna tsa o etsalla bophelong, tse o sa di tsebeng hore na o di nka kae, o di lata kae, o di thona ka kae. O ferekane hona jwale. O ferekanwa ke ntho tse o sa di tsebeng le wena hore o di lata kae, o di thona ka kae. Ke tsamaya ntho tseno tse o ntso o matha ka tsona di o ferekane. Hey. Kile ka tshoa ha ke bona taba ya ngwanana a ileng a batla batho re ba bolaye ntatae.
hobane ha ila utlwa kae mo a ileng a ya teng gore ntatai ke yena mmolai wa mmae tloela o ferekangwa ke dintho tseo sa di tsebeng tse kekeng tsa o tswela molemo tse tla o kenya mathateng momamedi sheba o batla bophelo bo monate na ke a o botsa o batla gore ha o robetse o phomole o batla gore ha o robetse o phomole o robale betheng yeno mo reng ha o robetse betheng ya hao yeno tlang ho futhumatsa tloela o ferekangwa ke dintho tse o sa di tsebeng tloela o nahana dintho le o bopa dintho ka kelellong ya hao tseno tse sotheileng tloela o bopa dintho tse o sa di tsebeng tse o so ka o kopana le tsona tse o kekeng wa di bona bophelong tse o kekeng wa di ama le o di tshwara bophelong ba hao tloela o ferekangwa ke dintho tse itlelang fela kelellong ya hao bathong wa tsore hona jwale ho na le motho ya sa tsebeng hore na o etsa eng bophelong ba hae ya sa tsebeng hore na o ya pele kapa o ya morao ka bophelo ba hae hobane o kene ka hara pherekano yena yeo a ikentseng ka hare ho yona ka kelello ya hae ka menahano ya hae ka tseo a di buang yena ka boyena a bua le yena wena ka boyena o bua pherekano bophelong ba hao confusion o bua ntho tse kopaneng bophelong ba hao kopantse dintho bophelong ba hao tse o di buang wena ka bo wena o di bua le wena o na le o sewa ke letswalo le o sa tsebeng gore na le tswa kae o na le o tshowa fela o dula o tshuwile fela o sa tsebe gore na go tshowa ho kana go etswa keng ke ba o na le dintho tse ding tse o di nahanang tse o sa tlamehang le gore o di nahane tse o sa tlamehang go di dumella le gore di o ferekanye o a di etsa wena gore di o ferekanye bakile pherekano ka lelapeng la hao ka maka ka leshano o bopile leshano ho na le batho ba tsebang ho bopa leshano ho na le batho ba tsebang ho bopa leshano motho wa le bope leshano ho na le batho ba jwalo o te motho ya tsebang ho bopa maka a etse nnete leshano le nkgang le bodileng a le etse nnete jeno metsi ya rona e ferekangwa ke batho ba reng ba tseba e ferekane metsi ya rona e ferekangwa ke batho ba reng bona ba tseba ba tsebang haholo ferekane metsi ya rona mo re phelang teng ka jeno ferekane le lapa la go hona jwale le ka hara pherekano ena ka baka la motho le ka baka la hao ntate le ka baka la hao mme le ka baka la ngwana hao o baka pherekano ka lelapeng la hao ke ngwana leshano ke ngwana a sena nnete ke ngwana mona tletse mona wona mme dintho tsena kaofela di etsa hore a bope le dipalenyana tseo e seng tsa nnete a bope le dipalenyana tsa maka a bope le dipale tsa leshano bope le ditshwantshiso tsa maka le wena ntate go jwalo
Hona le ntho tsa mangwe ibopa fela. Modimo a se modimo wa pherekano mo batle. Ke modimo wa khotso. Ke modimo wa khotso. Wa bona ha o sena modimo. Ya bona ha o sena modimo o sa batle modimo, o sa batle Jesu, o sa tsome Jesu wa Nazareta, o sa tsome tau ya leloko la Juda, o sa itsome o sa e batle o tla dula o ferekana. Hona le ntho tse ngata tse tlang o ferekana. Hona le ntho tse o tlang o di bona empa e se tsona, o di bone empa e se tsona. Tla bona ditshintshi di bapala le dinotshi. Ho sena tshintshi e bapalang le notshi mo. O tla bona notshi bapala le serurubele. Ho sena serurubele se bapalang le notshi mo. O tla bona tsiye e bapala le tshintshi. Ho sena tshintshi e bapalang le tsiye mo. Hobane o ferekane. O phela ka hara pherekano yena ye wena o ikentseng ka re ho yona, ye wena o ibopang le ka mona ka hlong yena ya hao, ka bokom bona ba hao, ka bokom bona ba hao. Tla bona dintho tseo batho ba sa di boneng. Tla bona koina e bapala le tau, tla e bona koina e bapala le tau, o sa tsebe hore ntho tseo di bona o di nka kae. O tla bona tlou e jaifa le thuso, o sa tsebe hore o enka kae. Khore o bone ka o bone tlou yena e ka re ke ena mona, tlou ya qoqopela le thuso, o sa tsebe hore ntho tseo kaofela o di nka kae wena. Hobane o batla o phela bophelo ba pherekano hore hosane o tlo blame batho ka o ferekana hona ha hao. Ya o jwetsa motho motle batho ba bangata ka jeno ba hloyane ha ba batlane hobane hona le yaneng ajala pherekano pakeng tsa bona. Hona le monna ya tswileng hona jwale pherekano e teng lapeng la hae, e jalwa ke mang? Kelello ya hae. Hona le mosadi ya reng wa tswa ka tlung hona jwale, hona le pherekano. Ke a pheta hape modimo a se modimo wa pherekano, empa ke modimo wa khotso. A ko mmatle, a ko mo phuphuletse, a ko mo tsume hona jwale. Bona makeisheneng a rona o ferekane jwang. Bana ba kgona ho bolaya ngwane mong ba kenang le ena sekolo, mhlabe ka thipa mmolaya. Bona pherekano e kalo. O nahana hore ha entse jwalo ke boso. Ke boso, wena o nahana hore ke boso, ba tla ntshaba mona, ba tla ntseba hore nna ke mang. Bana ba rona ba ferekane hona jwale. Ba nahana hore bophelo ko re tshwantse o tshajwe. Na le ntho tse ba ipopelang tsona dikelellong le moo ba tsamang teng ha ba se ba thauwe ke jwala bona ba bona le dithethefatsi. Dumela momamedi e re ke nke mabenkele. Ito ya wile wena le ba lelapa la hao di lefa tjhelete di horeng tse 24 e kenyeletsa grocery, transport le pulo ya lejwe. Ka ngodisa batho ba feteng ho plane e le nngwe. Fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno. SMS lesedi ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Momamedi e motle.
Momamedi eo ke mo ratang. Pherekano ke ntho e nngwe e makatsang. O tla o jwetsa maine, tla tla le yona, o tla mo utlwa. Ho na le motho a ipopelang yena ka boyena a pope bophelong ba hae. Ha o sa tsebe mo o tswang, ha o no tseba mo o yang. Ha o sa tsebe mo o tswang, ha o no tseba mo o yang. O ferekane wona jwale ntho tsa o di kopane ke dintho tse o di nahanang le tse o tsamang o di bua le batho ba bang ba o mo utlwa fela hore o bo ba le nako ya o mamela motho a buang dirurubele fela pela o be le nako ya o mo mamela. O be le nako fela ya o mamela motho a o qoqela ka tsona tshintshi tseno tse tantshang le dirurubele. Mme ha sa phela, Matau, mme a ntswalang. O re tsatsi le leng molekane wa hae, ntate a ntswalang, Josias Motaung, JJ, ke a tsamaya le motswalle wa hae. Me o tsebe ka nako eno JJ e ne le mosuwe hlooho. Ba fihla ba re ba ya ho motho, ba isa ilo sheba, ba ilo botsa bophelo, ba ilo botsa dinaledi hore di reng ka bona. Ya ba ha ba fihla mo ba fihlang teng, ho dula fatshe le mafumadi ya bona a dintsha monna, a di latla fatshe a dire ha sheba ka ho ntate a re yei bothata bo na le mbona monna ha ke bone bana. Mme wa ka ra kwala mahlo hana na hore ka tlung ka nako re ne se re le bahlano 5 a re modimo ka le motho yo monna ka tleng yena ha bua dintho tse ke tlatsitse bana mane ha Mtaung ke ba tlatsitse ba le 5 ba se ba le 5 ara ya ke bone ha ke ba bone ho wena mona. Matau re ba kana ba fitile mkokotlong wa he bona re ba 5 ntate o sheba ka ho mme. Ha mo sheba o batla o motsipela lihlo mme o ra bua re o ska le tsipa lihlo o tlile mona ke bano ba tlatsitse ntlo bana ke mona eno o tlileng yona ke no ntsa o jwetsa hore bana jwang jwale mme o re kana ko ntate ka swa ba ho yema ntate a ntswalang ka swa ba ho yema hore a eme a tswa a tsamaya kana ko re bongwe ka tlung ka mane ntse le hingwe mme o tshwere ka mona ba bedu ya ka bona tropong ba bangwe wa ba pepa e mongwe wa morwala o ya le yena tropong. Principal a itshaba ho yema. Haba kena ka koloing kara Studebaker ntate o na palama Studebaker
koloi tsa khale tse kholo tse telele ntate ona palama Studebaker Josias ba ka o bolella ba neng ba motseba ba itse ba koloi ya rona palama Studebaker ha kena ka koloing o re re tswa ke Matau ha kena ka koloing o re ha a tla mpherekanya motho Matau o na le lentswe le leholo Matau a tla mpherekanya motho na mpherekanya man mpherekanya ke badile ha kana ke badile ha kana ke tlo ferekongwa ke motho yo mme a re hey are hey maina atamela ha Matau a santsana bua le stai ka mona ka hara Studebaker atamela ntate atamela maina atamela ai mura maina atamela ha ntshona ya makatsa regime mutsi are motahundwale ha khona ha ke khone lo ganna mona mo ke leng teng ke beile koloi ka thoko e re ke late ntate maine e re ke late moruti wa ka e re ke late Mfokeng ha solo tjena nna ke lata ngwana chief bane ba ntho tsena ka riang gama jwale Mfokeng maine ha maine ha o phamisa ayandare nlinde nthanda awusuka man nserele ka koloi ha maine hai wena ke na le potso e ke ne ke ipotsa yona ha o qala taba ena aha phuka hore ke ka baka la eng o fapetse ho yona maine hey pale ena ya batswadi ba hao e fetotse tshobotsi ya lenaneo lena ka jeno maine kakata mamedi ntate Motaung ha e bua a feta hallelujah empa hona le taba eo le hodimo le batlang a e lokise yes hobane ha re tloa fatshe re ne re bua ka hore na o dumellang kelello ya hao hey yo ferekanye kakata jale ntate Motaung ore neng kai hey mosadi moholo ha hetla sheba monna moholo hey monna moholo a re koba leihlo o skaba wa koba leihlo o ska leka o tlile mona go tla ferekanya o ska leka skaba leka ntate Motaung ke kopa ke re bope hoba hona le ntho tse ntle mo kakata jwale ntate Motaung ha ba se ba kena koloi hallelujah ba khutlela hae maina man monna moholo jwale o kwaketse pherekano ntate Motaung mamela o bolellwa ho thwe le ntse le sokodiswa ke pepi bana ha bayo empa ba le bahlano ka maine se re le teng bo thusong ke tsa se le teng ntate Motaung jwale mamang kai jwang ntate Motaung hona le ntho tse le ferekanyang tsama le hoja o ile a bua ye nngwe hey momamedi ke kopa re dumele lentswe la modimo hle hona le mantswe ntate Motaung a ile a bua re hloka Jesu wa Nazareth maine yena o felletse ke karabo yena o felletse ntate Motaung na kwena yo ntso o thatika ka palena yaka nka o kopa hore o ye leqhepeng la 565 maine ho yes sir 565 565 he maine ai wa wotla bibili ha baka re
ha ba ka re ho lona butsisanang o butsisisang ba nyollang bafu le dinoe tse toutang tse wewetsang le mpe le re hle ka setjhaba ha sena ho botsa modimo wa sona na hle ka setjhaba sena ho botsa modimo wa sona na tsa ba utlwana ha maine ntate Motaung Baliana batswadi ba hao ya re thusa to re ka re ka ema mona fela le tsiare lena kaofela bani ntate ke hloko o re le hotsa ke sa dumele molekane wa ka empa ka ha ntate bana ba kompo yeo ha ba fitla teng ntate Motaung ke a dumela hore bona le lentsile o sakana le bua ha bolella ntate mo Josia sero ho yena ku yetsitse maine hey ka perikano ke o lata tu balelapa ke o jetsitse o ka botsa jwang ya botsamba fu modimo a le teng Israele ntate Motaung ke kopa ke mpe ke potele ka mona ke offrempe ha maine wetsa bona monna molo ha a kena koloi ha yes ke le principal hey ke first school kana khara studa baker a kena ka Studebaker ha thaya kha hey ku kare lentswela hai le ne le phahame jwalo ka lena la hao oh ne le tshabeya ngwana mme nkata ipereka ya tje hallelujah ke le principal ke le mosuwehlo ntate Motaung wa tseba re thusitse maine man o re thusitse momamedi ku utlwa re thusahetse ka tsela e kgethehileng o iperekanyetsa man hai ele Jesu Kriste a tlile e le moemedi wa rona a tlile le mopholosi hey abare famo ya o halamelang hore e be teachere e be moemedi wa rona ntate Motaung re tlotla ya ka ho teba empa ne ke re wena o kompo fete mona fela kore ntate Motaung ha maine hai ka o tshaba man heaven ke dilemo mpa bona o jwetsang pale gore ka jeno e fihlile maine ke tswile ntate Motaung hore batswadi ba hao modimo ile a ba thusa hore ba fumane lesedi hore ba ska ba thola pherekano yes yes maine tsama pherekano e bophelong ba hao ha o tsebe kapa o ya pele kapa o ya morao tsamaya pherekano e ba itlisitseng ba itse yena yo o dulang le yena ke yena a batlang ho bola pherekano bophelong ba hao ha o tshepe motho ya o itseng wa morata pherekano ya bophelong ba hao hana o ja dijo di apeileng o kgona ho ja dijo tsa kantle pherekano ka wena momamedi o aimelo ho hlophisetswa ke yena ya o itseng wa morata tsamaya maine ntate Motaung re ferekano ya re ferekano ha maine hey yena baleng hlotsi ha Taung he ngwana chief o lena le wena dilemo ngwana chief ke le ntse dilemo le wena chief re buile ka dintho tse ngata chief ra bua ka dipale tsa bo Knysna ra kena bo Pietermaritzburg yes yena ha o soka o ibua ne le tsatsi la yona a o ibua hallelujah sari mo na mo sheba ntate Motaung wa tsena ke momamedi ke kopang ke eme mona ema a re thuse ema maine ntate Motaung ho na le ntho e tsalang ho wena ho na le ntho e tsalang ho na le setsokotsane se o isang kwana le kwana man ke kopa o bone hore na ke eng o tsala jwa modimo o ile a sebedisa mme wa hao le ntate wa hao ka tsela e feng hore nna le wena hallelujah
le wena selemong sa 2025 re tsebe hore karabo ke modimo mme re se ra iperekanya. Yes, my name. Re iperekanya ka dintho tse ngata tse re sa tsebe gore na di tlotla di re thusa ka ntate Motaung ke a tseba o ntse re hona mono 500 ya 592 fela ta be se re qetile mo mamedi ka jeno lena re ska ba iperekanya. O ska ba iperekanya 59 maine o etsang ka bibele ka o etsang maine man o etsang 592 butle moramaina ke tlo kopa re mabenkeleng ke tla e bala ha re khutla mabenkeleng hai wa nqaka jwale a ke tsebe bibele na o etsa funeral plans tsa clientele di fana ka seriti ho ya ho ile wena le ba lelapa la hao di lefa tšhelete di horeng tse 24 e kenyeletsa grocery transport le pulo ya lejwe ka ngodisa batho ba 13 ho plane e le nngwe fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno SMS lesedi ho 34774 clientele life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditšhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. lefatshe ke la Jehova le tsohle tseo lona lefatshe le ba a ileng ho lona hobane o le theile hodima mawatle o le titsitse hodima bodiba ke manyaka nyolohelang tabeng ya Jehova ke a matsoho a senang molato wa pelo e hlwekileng ya sa hlapanyeng ho thetsa maine ntumelle ke tswa studiong o sale le nnane o lena ntate Motaung pele o tswa ha re qetele nane o lena hai ba etsa taba batswadi for 592 temana ke ya bokae mo mamedi re ya ho yona letsoho laka chapter 47 verse 13 kopa tshwarelo 47 verse 13 ere ke dule ho yona o ikgathaditse ka o botsa dikeletso haholo aba ke ba yeme ba o pholose bona ba tsebang le hodimo ba lekolang dinaledi ba o bolellang a kgwedi ruha tsa o tla hlahelwa ke tsona maine ba keke ba tseba ho lopolla meya ya bona malakabeng a keke ya iba mashala keke ya iba mashala a motho a ikomosang hona ntate Motaung re iperekantse empa ne njwale mo mamedi lenano le la ka jone linkile mothinya o mo yes o iperekanyetsa yo dintho tse o sulafalletsang bophelo o di tsomelang o bopelang ditshwantsho tse sa pheleng bophelo ba mannete tse phelang kelellong ya hao kakata
manganga ba bua ke ditshwantsho tse re ipherekanyang ka tsona dikelellong tsa rona. Maine tsa mahle monna. Ntate Motaung ke bua nnete hore ho na le nnete ntate eo ho bua nnete ha o hlokahale moriana hore mohlomong re reke moriana re mo nwetse ke le pele kapa teaspoon. Tshwanetse re lokise kelello re bopa ditshwantsho le nsiyo re dumele e ka ke nnete ka thusana o senga ka jeno lena ntate Motaung ha re ka ra ema hantle. Wa tseba ona le mantswe a mang a Petros a buile momamedi re ipherekanyetsa eng hobaneng ke kopa ke a dimedentse self talk ya rona. Yes sir. Ele ka tsele jalo ntate Motaung ha ke ntse ke bua a go ye epistolong ya Petros. Mpe nomoro maine wa tseba. Yo! Hey. Okay. Buandad. Re hloka shape. Ke Petros wa pele ke Petros ke bona ke na Petros epistole ya pele ya mo apostola Petros ke ho yona. Hey. Ke le Petros. Jwale he lona itlame matheka a dikelello tsa lona. Itlameng a dikelello. Hai maine. Maine kelello butle pele ba a khona maine. Hai. Maine kelello ina le letheka. Ata o le jwalo tsebe hore mona kelello fika belete hayo. Hona o bolela o re letheka la o le sotheile. Theka la o le adula hantle. Letheka la hao ke ironing board le plata le sotheile. Ha o tshuluhile fela. Hebana Siunyena letsatsi ya lehlola mashome a mabedi a malemetse mmedi. Yo. Yes, sir. Santane, ntate Motaung Santane re tsamaya kae lena. Ha o tlile ntho tsa hae. We tsamaino hey wena. Hey maine hey. O tlamele theka. Yes. La kelello ya ha. Hallelujah. Hey. Matheka a kelello tsa rona sotheile. Matheka a kelello tsa rona a bojile. Matheka a kelello tsa rona a sona a dutse mo a sa tlamehang ho dula teng. Jwale he lona itlame matheka a dikelello tsa lona. Ai Petros wa tsama mona maine. Petros ntate Motaung o utlwe. Ai mara kodilo le man out
ntate Motaung. Ke populetsa Bloemfontein ke nyoloa ke tlotle Senekale ha ke tshwanetse ke thinyetse ke tla ka Kestele re ke nke Bethlehem ke ye Boritsi ke fete ke naelwa ke ya vale ka mantswe ya reng ha re kena matlong kaofela monna heso na o tlamme letheka la kelello Mosadi wa Modimo na o tlamme letheka la kelello ya hao na. Ntate Motaung. Monna wa Modimo na o tlamme letheka la kelello ya hao na. Hobane dintho tseo di buang le tseo di etsang di na le mokgwa wa ho phepesa hore ha wa tlama le banta ka Katamaine. dintho tseo di buang re kgona ho utlwa. Ntate Motaung ha o tsebe ho eisa motho yo mo ratang kapo batho ba o phelang le bona ntle le ha itlaba jalo o tsebe le banta ha o sa le kenya le stoutu Ha a bohloko le stoutu ha bohloko Ntate Motaung. Maine le haibe o kile wa le watle nakong ya hlabula ho le monate ha borugo bona bo keneng ka bona metsing o sa botlama hantle maqhubu a qhubutsa le o qhubutsa ka bona borikgwe boa maqhubu a tla balea ka bona hobane ha le banta lena le sa tia thekeng mona jwale o tlameile hore bophelong ba hao amele banta la kelello ya hao e tlise Maine maloko letswana a marigo a o re tolang ka ona ha o sa tlama o ska blame maqhubu ke kopa ke phete mehleng ka ne ke tlo re lapalong mohlomo mo mamedi dutse dead sporting Ntate Motaung ke re maloko letswana borikgwe eke a etse ditsholo o a tla hallelujah o a bofe a tiye hore nakong ya maqhubu a befa hallelujah o bontso apere a ke a utlwa jwale o a utlwa jwale ke a utlwa Ntate Motaung hore ha o ka etsala maqhubu jalo ka ha o bua a nke borikgwe ha re a tshwanela re blame maqhubu ha re a tshwanela tsamaya Maine ai Maine ha khona hai Nasa tlamang kelello ya hae o tloha re bona banna ba kganna troli tse pedi tse tharo gona re dula re tsere manki a bua batho ba utlwa ai Maine o bone mme ya sa tlamang morena re thuse yao letheka la hae la kelello le sa tlangwang o a mo hobosa wa mo nyenyefatsa hai kodilo lena ke tsebe Ntate Motaung le sebetsa ho nna hona jwale ya itshepela Modimo le motshepehi ba hae ya moruti wa ka Modimo wa ka fumana ngwana ya sa tlamang letheka la kelello a loso hobane ha tlama letheka la kelello ya hae
o tlo utlwe kgarebe ya letheka le sa tlangwang la kelello. O tlo mamele ha roha ka mohlankana wa hae a mo jwetsa ntho di hana fela. O tlo hona le mohlankana hona jwale mohlomong re bua le yena ditlhapa tse leng cellphone ya hae o rwakwa ke cherry ya hae. Cherry ya hae hae morwake cherry e morwaka cherry bile re lost my cherry e morwaka hore ho tholele rata hobane motho ena wa hae yenwa le theka la kelello ya hae. Yeah. Boholo ba dintho, boholo ba ditsokotsane tse ileng tsa tsoha. Hallelujah. Boholo ba maqhubu a ileng a tsukutla bophelong ba rona. Yeah, maine. Ke kopa ho bua nnete naneo la makgulong. Ke mohlang re neng re sa tlama. Yes, sir. Ba bantate Motaung ha se moleko o tlileng. Empa ke rona re tsusitse moleko bophelong ba rona hobane re sa tlama. Re sa tlama matheka a dikelello. Mamamedi ke kopa re eme hantle bakeng lena pherekano e tliswa. Ke ha letheka la kelello le sa tlama ntate Motaung. Bohloko ke bona. Moruti wa ka. Petros ha e bua tjena. Ha e bua. A re bana beso. Jale he lona. O tjho jwang? O re jwale he lona. Jwale he lona. Itlame matheka a dikelello tsa lona. Yes, sir. Maine. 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 Amen. Maina a kore ke tshware hanyane fela sen hanyane fela hanyane kutlwe hanyane fela ka nako ena. Ai maine maine man o re ntate Motaung maine o etsang jwale ka nnete le ha ke sa tshwara ho ka. Oh yes sir. Empa nke tse ditse kgolo phoka ntate Motaung jwale re tloalla ho ipherekanya. Hallelujah. Nthongwe ka re thusang ke ena ai tsama ha monate pina ena ntate Motaung. Ai mona mo ke dutse ka re phapusiena ya sisinyeha. Ai maine ka jeno ai khona o fihla mo bibele ke qalang ho e bala teng suka ai ka o tshaba monna man ntate Motaung se re tlamme matheka re ntshitse re fikana. Hallelujah. Mufukeng a bua ho batswadi ba hae ho metswalle ya hae ya re ke bone diphoso tsaka ke nentse ke ipherekanya. Shame. Mamela monnaetso tloela ipherekanya kwa hao. Yes sir. Kwa hao tloela ipherekanya e re ha hlapile o bone ka hona le mayang ka baka la pherekano ha ona mayang. Netlwella ho boulela ha ka lo hle kwa hao ka ho ipherekanya. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha. Re a leboha Modimo wa ka re thusitse hore bothata ke bane matheka dikelello tsa rona ha tla. Ai maine Ntate jwale re se re thusitswe ke wena. Maine. Yes sir. Bungani
Hallelujah. Woo! Wow! Ke a bona wa tšha ka phapusing ya hao ka moo. Ntate Motau. Ke a bona wa tšha Maine man. O kubela mollo. Hey! Ha re sheba dintho tse Modimo re etseditseng. Kakata. Le diteboho tsena tse re di tshwereng. Re bona ka ha di amelwa ba re etseditswe tse ngata. Yes man, I might know it's a draw monna man. Yeah. Kalebo France Dlamini otla dia Maine monna France Dlamini kunqani ukubonga kwami otla dia mama ine nyolo wa ka metsi Maine otlawa ndate Maine re a leboha. Amen. And amen. Momamedi ire gona jwale re kene mosebetsing tshebeletsong ya letsatsi lena kunqani ukubonga kwami ka France Dlamini Modimo o etse hantla o phamise tloela o ferekana me o ferekangwa ke dintho tse sa o tsweleng molemo. Ere ke dumedise sontaheng so nna le wena re tsositsweng ka sona.